Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat berjumpa kembali di channel kami. Seperti biasa, saya hadir kembali di hadapan Anda akan berbagi sedikit wawasan baru bagi Anda semua. Kali ini saya akan berbagi wawasan baru untuk Anda semua, bagaimana cara agar bisa keluar negeri berkali-kali secara alami, yaitu menggunakan daun yang saya pegang ini. Ini adalah daun ajaib yang bisa mengeluarkan lendir hingga berkali-kali. Namun sebelum lanjut, saya ucapkan banyak terima kasih terlebih dahulu bagi para pemirsa semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami, khususnya subscriber Ramuan Herbal. Dan tak lupa pula saya ucapkan, saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Cara mengeluarkan lendir hingga berkali-kali, baik itu lendir batuk maupun lendir yang lainnya, secara alami itu menggunakan daun mengkudu. Nah, seperti yang dapat di hadapan Anda ini, di mana daun mengkudu ini selain mudah untuk Anda dapatkan, caranya pun cukuplah mudah untuk Anda praktekkan. Daun mengkudu ini mempunyai zat-zat aktif yang sangat ampuh untuk membersihkan lendir. Bagaimana cara penggunaan dari daun mengkudu ini? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum lanjut, bagi para pemirsa yang belum bergabung dengan channel kami, Anda bisa bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini, kemudian aktifkan tombol loncengnya di sebelah kanan agar Anda mendapatkan notifikasi jika ada video terbaru dari channel kami. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Cara penggunaan dari daun mengkudu ini cukuplah mudah. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu 3 lembar daun mengkudu. Setelah itu Anda cuci bersih pada air yang mengalir. Kemudian Anda rebus dengan air sebanyak 3 gelas. Setelah itu rebuslah hingga air menyusut menjadi 2 gelas saja. Kemudian Anda diamkan sejenak hingga menjadi suam-suam kuku. Setelah menjadi suam-suam kuku, Anda saring ke gelas lainnya dan Anda tinggal mengkonsumsinya. Konsumsi minimal 1 kali sehari sebanyak 1 gelas sesudah makan. Insya Allah lendir-lendir yang diakibatkan batuk maupun flu akan segera keluar dan bersih total, insya Allah. Baiklah pemirsa, itulah wawasan baru untuk Anda semua tentang manfaat dari daun mengkudu untuk mengeluarkan lendir. Semoga menambah wawasan Anda dan bermanfaat untuk kesehatan Anda. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.